Ani sai mani ni kolok. Amani ang lai phano chwng bukung bara hwnkha ang jolai phaio. Chini bukung boro barai tongba. Naila bini bukung naithokmani sida ko hai ta hamna tayung tayung bukung hai naithokmani. Nokha saka ta tisa di hao kwlai pheno. Nokha saka nokha saka kanai rok boro kwlai ba tola. Kai haino hai ang miya sama haino ani okra chakra rok jara tola, jara tola achukwi tongnai berano ang ani khulumma yapharo. Ani sak chwlai rokno ani hamjakma tei Mungia kamini OC bai uansuk laikha je chini hosteni borok rok tabuk Ojit, chini takhuk Ojit sama hai. Norok yang hachuk hachuk bisingo tonglaijao. Phatar hosteni borok phai rwchapjao, chini borok rok phano phai rwchapwi thango. Mungia kami thana hwnkhe norok gari kaima thango. Jekunu jaga thana hwnkhe program nang thangkhe gari kaima thango, khorcha rang puisani bepar hwnwi uansugwi chwng uansukha je oro 43 mile o kaisa program khaikha hwnkhe yang Bilaiham, Bilaikang, Koloipara, yang Chamulsora, yang Tiprapara, yang 47, 45, Mungia kami jotono phai oro manjak phainai hinwi. Hwnkhe borok bo kaham rwchabwi tongo. Ang nukha yango nagin mwsanai rokno belai se mar. Nagin mwsanai rokno belai mar khai mwsamai nukha ang tini. Oti khaino kha srangwi tonglaidi, oti khaino bwkhano kuphur khai tonglaidi norok. Samung chaya o ta gwdal di. Samung chaya khainai rokno nukha hwnkhe bono sadi, omo nini samung chaya, kunu gomti ta khaidi hwnwi sadi. Tai hwnkhe chwng tole police silai patam twi tong phano jonosadharonni sebani bagwi chwng tongo. Tamo khe nukha ang ani je obigota tamo jora twi chini Tiprasa rok khe police no besi borom rina soya. Aboni bibhinno karon tongo. Hai phano chwng kaham bai ma tongnai, chaya bai ma tongnai. Haino hai sana kwlaio chwng dosa kwchak khai bipodo kwlai khe boro thangba. Police ni oro ma thango. Iko nokni Mungia kamini bwrwi chwrai khoroksa. Police bai gwdalwi tongna nangnai, police no chubana nangnai, hwnkhe se chwngno bo police chubanani sujuk mannai. Hwnkhe tini bo ang bisi 12ta, koita jora naina muchung norok 12ta jora na? 12ta hwnkhe paikha khe nogo thangwi thulai mano, haino hai phungo ang samung khai malaio. Haino hai bosor kaham khe guri phaikha hwnkhe chwng haino hai tei waisa teisa program kotor khe khlailaino. Tamo hwn? Horai phurukya. Abo ani niyomni baire. Ang saka besi hwnkhe 12ta, 12ta no bas. Karon khwna phungo nwng maiwi komor maya khe nwng bihik no siprangnai nwng. Mora nangnai chwngma tamo aswk thwi tongkha hwnwi. Amo khe 12ta jora khaidi, nogo thangdi, thudi chadi. 12ta jora hwnkhe re sob kisu thik tongnai. Haiya khe o orchestra ni mungwi biyang biyang